molitva za bele Srbe. Ljubivoju Jovanoviću, slikaru i živopiscu, iz sjeverova sa nebeske planine, velikom posvećeniku vetskih Srba i belih Slovena, Dragan Simović. Molim se za sve one osvešćene i posvećene bele Srbe, koji kroz vekove i svetove bejahu i jesu verni svetom srpstvu u svetlosti, i koji bivahu i jesu verni i odani stvoritelju Svargi Svarugu. Molim se za sve srpske ratnike svetlosti, čija su dela za sve vekove upisana u sunčevu potku roda srpskoga i koji slede put duha velikoga Svetovida od praiskonja. Molim se za sve Srpkinje majke i sestre, koje su lepotu i divotu svoje srpske duše darivale samo izabranima i posvećenima od roda srpskoga i sačuvale u tami vekova sveti jezik i sveti nauk belih Srba, sinova i ratnika Perunovi. Molim se za sve stradalne bele Srbe, čija su stradanja utkana u zvezdanu potku majke zemlje i čije će boli duševne i patnje telesne osjetiti i prepoznati njihovi mučitelji i u 99. kolenu svojemu. Molim se za sve one prozorljive i vidovite bele Srbe, snevače i pesnike posvećene, koji od dušmana najgroznijih sa rodne grude progonjeni bivahu i koji život svoj zemaljski skončaše negde na zemlji tuđina i srbomrzitelja. Molim se za sve one bele Srbe koji su se iz svetlosnih nebesa nizvedoše na majku zemlju u rod srpski, da dela uzvišena tvore za spasenje bližnjih, a u rodu svojemu, na rodini, prepoznati ne bejahu i još od roda svojega uvrede i ruganje doživeše. Molim se za sve one probuđene bele Srbe, koji videše i prepoznaše da su luna i krst dva strašna znamena i da se u tim znamenjima skriva obmana i prevara i opsena roda srpskoga, roda slovenskoga, na sve vekove, minule i buduće. Molim se za sve plemenite Srpkinje, Srbonine i Ladine sveštenice, koje zbog svetog srpstva i velikog Triglava uvređene i ponižene bejahu i nad čijom se čednošću i smernošću izživljavaše pogan od poganih, ona pogan što nema ni duše ni imena, ni roda ni poroda, kako na zemlji, tako i u pravaseljenju. Veliki Triglave, Svarože,
cvetovide i perune. Uznesi sve njih u purpurno nebo Irija i privedi ih velikom duhu stvaranja, da su tvorci tvoji istiniti budu u nesaglednom i neprestanom stvaranju sve novih i budućih svetova i zvezdanih jata.